Naimbag sa papapagayam-gagayam din manon man iti oras iti panakaibigay dagiti sumagmamano at damdamag itang aldaw. Manipod kadagiti ulo dagiti damdamag lokal o pat akaso iti naipila kontra iti restaurant iti La Trinidad nga manginadaya iti karne ti aso. Iti dadumapay nga ulo dagiti damdamag lokal iti setgo nang sayangkat iti OFAT ken BLS training para iti panakasagana ti emerhensya. Iti met na dumadamdamag ulo dagiti damdamag iti dengue vaccine adadalon ti FDA. Barua Senate majority sa andan abigbigan ni Senator Alan Peter Cayetano kas Barua Senate President. Iti dadumapay lokal damdamag iti nayon a pensyon impatungpalan ti SS itang Hunyo imbes nga inton Setyembre. Iti dadumapay nga ulo dagiti damdamag work from home hinaibilin iti amin nga opisyal ti Senado itang aldaw Hunyo 4. Dagiti detalye dagiti damdamag Sagada Mountain Province, agdama sinamrok dagiti membro iti Sagada Ethnos Tour Guides Association Tinosetco iti Occupational First Aid Training wino OFAT ken Basic Life Support BLS iti AED anang rugi iti June 2, 2026. Ti training kat dinawat iti setgo tapno mapabaro iti kaamuan da dagiti daan at tour guides ken maisuro kadagiti baro a membro dagiti kangrunan a kasanayan iti panangsungbat kadagiti emerhensya iti MDRRMO ken dagiti volunteer manipod iti serves iti mangidadaulo iti panagsanay. Iti munang aldaw na ito dagiti lektura iti first aid bayat iti may kaduang aldaw ket na ipokus iti practical akasanayan akas iti bandaging, splinting ken panangawit iti pasyente iti maudi nga aldaw nga post-test ken simulation exercise tapno masukatan tapno masukat iti kinaadalal dagiti partisipante. Ti training kat mangipapigsa iti panakasagana dagiti tour guides iti emerhensya para iti kinatalged dagiti turista, pamilya ken komunidad. Iti na dumapay detalye dagiti damdamag lokal nang ipila iti upat akaso ni Attorney Amadeo Tigay maysa nga animal welfare advocate kontra iti maysa analataka a restaurant iti munisipyo ti La Trinidad nga addaan iti sumagmamano a branch gapu iti panang servida iti karne wenno panagservda iti kaaso ti karnin ti aso kadagiti customers. Dagiti pila ni Attorney Tigay akaso ket panangilabsing iti Meat Inspection Code of the Philippines, Anti-Rabies Act of 20
27 na Food Safety Act of 2013 na kanda dumapay pertinent laws, ordinances ken regulations. Inayon ni Attorney Digay nga nakaawat dayto iti impormasyon nga inmunan anay raid iti nasao a restaurant babaen kadagiti law enforcers gapumet lang kiti panang iserve da iti karnin ti aso ngem na-dismiss daytoy. Idi Oktubre iti napalabas sa tawen nagdesisyon ni Attorney Digay nga apan mismo iti nasao a restaurant tapno ag-order nga pang take out tapno mapanaknakan nga agilako dagitoy iti karni ti aso. May palagay pa nga iti karni ti aso ket saan para iti konsumisyon iti parusa na ket imprisonamento saan a bumaba iti 6 a bulan wenno 6 nga bulan ken may sangal daw ngem saan asumrek iti 12 a tawen wenno multa saan a bumaba iti 100,000 pesos ngem saan saan nga sumurok iti 1 million para iti panangiladawan kadagiti hatmates. Iti agdama dagiti naipila a kaso ket naipasidong iti panangitingiting kidawmet ni Attorney Digay iti lokal a gobyerno para iti strikto a panaka-implementar ti Animal Welfare Act. Para mo't kadagiti detalye iti damdamag nasyonal saanen abigbigan ti baro ang majority ni Senator Alan Peter Cayetano kat Senate President. Daytoy ket kalpasan nga awan iti nang object iti panangideklara na iti quorum ken panang bakante kadagiti Senate leadership positions iti napalabas nga aldaw kabayatan iti saan nga isaserek sa that Senator Cayetano konsigod a majority block. Senator Alan Peter Cayetano is not a longer a Senate President after the Senate, which 12 senators represent the quorum declared based on the recognized base number of 22 under Avellino v. Cuenco. Timpuan ni Sherwin iti Gatchalan Majority Leader Mig Suberi, Senators Francis Escudero, Risa Hontiveros, Kiko Pangilinan, Bam Aquino, Lito Lapid, Pamphilo Lacson, Vicente Tito Soto III, ken dagiti agkapsat at the Senators Erwin ken Rafi Tolfo. Iti dumapay detalye dagiti damdamag nirugyanan ti Social Security System SS iti nangay sapsapa apan nangipatumpal iti may kadwa apaset iti 10% panagpangato iti binulan na pensyon para kadagiti retirato wenno retired ken pensyonado nga da rangkap na. Imunan nga pakamo TSS nga idodoronda itabulan iti may kadwa kapasat iti panang pangato iti pension para kadagiti retirado nga da rangkap na manipod iti original plano nga inton Septembre. Gagam ti adang amay kan iti financial atulong dagiti pensyonado iti SS iti baet ti epekto ti inflation ken krisis iti presyo iti langis gapu iti sitwasyon ijay Middle East. May ruwar ti SS iti nasurok kumurang 6 billion pesos anayon a benepisyo iti pensyon manipod Hunyo aging ka Agosto 2026 tapno matulungan dagiti pensyonado makabaalan iti panagpangato iti presyo dagiti magatang ken gastos iti enerhiya. Kunani iti SS dagiti pensyonado aging ka Mayo 31, 2026 ket agbalin a kwalipikado tapno makaawat ti nayon a pensyon manipod June 1, 2026.
Iti maudi adamdamag iti inyonon ti Senate President pro tempore Sherwin Win Gatchalian iti work from home iti WFH arrangement para iti amin nga opisyal iti Senado itangal daw Hunyo 4 gapu iti kalabos a napasamak a maipagarup a nakaapekto iti operasyon ken moral dagiti empleyado. Iti maysa a Senate advisory, pinasingkedan ni Gatchalian agagam ti addang tapno mapagtalinaed ti neutrality iti bureaucracy iti Senado. Inmunada ito'y nangiruwar iti memorandum ni Senador Alan Peter Cayetano kat impaganat-gat na matuloy amin ang nakatuding panagdengeg itangal daw pakairamanan ti Blue Ribbon Committee hearing. Sigon kini Cayetano, agtalinaed ana kalukat ti Senado ken nagbalaag asaan nga ipadlak daytoy gaputa matuloy ti panagdengeg ti committee. Dagita pa lang dagiti sa magmamanuan na bingay tayo adamdamag itang aldaw iti Huwebes sa June 4, 2026 na imbaglat tangal daw kada kayong awan labas. Iti nang ibingay kadagiti damdamag awan sa bali ni Manuyo Rafi Gagayam ken absat kaaruba ken kakailyan.